yogonchoreria kwerire anigo omwe MCA we ward ya Masige East Michael Mutume abagakora omoroberio bw'obusimeki emete ase chinsemo au imeye ward yo chingaki checho nigo gati abali banyarako bakonyora chimbusore cyo banyarako bako mwakiro mu msenga mbiyamo na soko gendera ko basira semeroberio ao ya magendra sebaigo mutumanyarako bako ene kiabuna okwena no kwemete yo nenchira eyemo yokorwanie segi yogonjore kwerire nigo baiga bagakoria ira yo chakogendera kuikirania magendero ase ward ya yabuna tukumanyiwe no mureketo diponasanya Leo tukeliga emete 11,000 ngosoera ase amaboko y'abantu na ande nkosaba abantu baito basimike emete urose nkwana yo murayi wensi Dr. William Samuel Rutegoro yo bosimike emete emergency ya Kenya omu MCA o Masige East Michael Mutume nigoli tukolia rero asegeto bosimike emete asaba nanchi imeye ward yaye lakini na ncho komanyombo imu gose obuya bosimike emete mone emete yiga yancheire buneme kabiri emebunduki ya terekande n'abana sayansi ng'emete emelingamu ekonywa amacha mange nago chibosyo ero yagerire twatware kwa climate change ense mono gukora magendererande nigagendete gusegeta chisemi anene gucha saborokigwa obagendete kwenyorera masomo abo ase chiskuru chobobundi ase ward ya itonto bwate TVET a training vocational center ya ward ya terebe kira sakuru kwa Kiobegi keretana soete in office ya bwata abana 27 wekera bono iga abana barase polytechnic ya Kiobegi ebale 159 ase abana 40 bakora driving course abun togocha gwakana ne basari ya itoye ward togocha kubakara chibesa chons 10,000 umwana somwe wa licenses ogendo chikokora obugandi bwa osochikuliye meremo na ora abana banda abange be register aso okora obufundi bago train go kora chichararani ko agacha chinyomba ko systema enalire iranga ekero bago chiko graduate ko bago chiko kora ku Ruororo abana baiga mbarigeria abaisani abaya under the foundation ya Michael Mutume mbagore chichararani mbagore chi material bari bago chiko agacha chinyomba twagorere bintu biri batakira so ku agacha abamenyi borogonguru ningo besokia sobonge nakweneria mbuya mono aso kwenyorera imeri byemete nakogokera amagenderero kurwa somwe MCObo ase chinga kiechi naiko agenda mukugora kurwa nande kitabu kete ngeyo bane tobo tore beshiniwa mama ndora naiki komenta naiko beshiniwa itoka na tupashia na tupashia Ngambiyamo n'umugambi asa watoretere emete nande naintu togenda tusimeke tore kiorokererie kionga ekero umugambi arengo abwato obugambi egento nakie katoete kinga kechibo igo mu MCA Mutume ni gabo ria manto bonsi kubwaterana aso gutunyo borendi orogongorwe nabo igo gokeania ebikoro byobusaria kurwa sabana abake abantu baito aseme chime mbamaeta abana bali babwate kitabi chimbe oschimbu chimbe buna bono eward yete next year asomo saria obosali bwabeiro bonke ebijana bikwe bisangira byatagira abangina abagotuba kamyaka 60 70 abana bande basirire baroro bakure nona amarwaire aeneire mono sana ase eward yete next na into abantu abo baito bande nkuru bari eward yito bakoyo mona abwatu kurwesa application ya yakyo yaturwa nkosaba abantu baito ba Masige nkima kwa ujumla komanyito mwana bw'omuntu bwatembwe embe mu report ngora asaba skali usengora asomuganda gokobo report no yanase omo MCA osomora yonde bwensi yora igene ene litura chake kurwania obosalia buritogenda takoras chi ward chinde Giko lipoteria egetasenikia unambe ya Mokiandizi TV kurwa se ward ya Masige East yotoke bunge ya bobasi meye county ya Kisii literia nenkuru kwa Dipon Asanya